Ih ndorm yie mbuo aengx dorh jienv mienh muoz daaih faaux mbong. Aeqv, mv diuh jauv naaiv se dorh mienh muoz mingh mangc wuov ndau wuov jouh, jouh hlaangv nyei jiex jouh. Liuz aeqv, aengx dorh jienv mienh muoz mingh wuov ndau wuov, mingh wuov jiex, mingh wuov jiex ndau wuov janx nyei loz-laangz, mv baac maaih janx yiem nyei. Za'gengh faaux jiex oc, mienh muoz. Dorh jienv mienh muoz yaac naaiv daaih mangc dangh. Hnangv naaic, mienh muoz hiuv duqv gorngv daaih gorngv mv baac se maaih norm dorngx duqv bun mienh muoz mangc dangh. Kouv nyei oc meih mbuo. Naaiv janx-laangz yiem ndau fatv nyei lorqc naaiv, ndiev maengx naaiv. Daaih gorngv norm dorngx, buatc norm dorngx nzueic gau naaiv. Naaiv yiem naaiv gu'nguaaic ninh mbuo zoux nyei ziangh hoc, 1858. Dorh mienh muoz faaux naaiv daaih mangc bieqc naaiv gu'nyuoz mangc dangh gaax orqc. Wuov, mangc gaax, loz-hnoi ninh mbuo zoux daaih naaiv corc maaih dorngx mangc jiex cuotv ndiev hnangv mienh gorngv nor. Naaiv ninh hitv naaiv ninh mbuo nzaaux jienv ndau wuov biouv-zuei daaih. Haiz, biouv-zuei. Ndiqv jienv daaih lorqc biouv-zuei. Daaih lorqc ndau. Naaiv daaih zuqc biouv-zuei lomc. Jou aeqv, jou huv hnangv aeqv. Aeqv, naaiv ninh mbuo fiev jienv gorngv mv bun mbuo mingh nyorng ninh mbuo nyei njongc nor. Mangc gaax. Naaiv loz-hnoi ninh mbuo zoux daaih bieqc qongx yietv qongx nyei. Dongh mbuo daaih mangc. Aav dangh yie mbuo corc faaux wuov jiex norm laangz wuov, jiex norm janx-laangz. Daaih yie mbuo jiex jouh aqv oc, jouh yiem ndau ga'ndiev. Aeqv, naaiv mbuo faaux naaiv daaih mangc njoux ndiev laangz. Naaiv loz-hnoi ninh mbuo zoux daaih aqv. Nzueic gau oc. Huv, gengh se nzueic dingc loh mienh muoz. Mv nzunc ninh mbuo dorh jienv meih mbuo taux wuov janx nyei domh jouh aqv oc. Naaiv dorh mbuo mingh ndaangc. Naaiv domh jouh yiem naaiv. Yie mbuo aengx faaux jiex norm laangz. Yie mbuo mingh jiex norm laangz. Naaiv yie mbuo jiex jouh loh. Njunc mi'aqv loh. Mangc gaax, ninh mbuo jiex jouh loh, hitv naaiv. O, jouh gengh dongz nyei oc. Dongz nyei oc. Maan longx oc. Ndau aqv. Aav dangh taux ndau jouh, jouh mbu'ndongx yie ziux ga'ndiev corc mv gaengh duqv yie buonc nor gorngv. Dongz deix nyei lorqc. wuov. Naaiv mbuo fungc oix zuqc gamh nziex mv bei gengh se ndongc naaiv. Norm dorngx jangv duqv yietc buonc. Mv nzunc hnoi yie ziux naaiv ga'ndiev bun naaiv mienh muoz mangc dangh. Naaiv, Janx nyei jauv yiem naaiv ga'ndiev. Aeqv, nzunc hnoi jouh aqv. Faaux naaiv gu'nguaaic, yiem naaiv yangh naaiv gu'nguaaic jiex naaiv. Mienh muoz, mienh muoz mbuo mangc gaax naaiv. Sin sui gorx, sin sui daic. Mv ndortv lorqc. Nzuih yie mingh ndaangc. Nzuih yie mingh ndaangc go deix oc. Mangc gaax. Nzunc hnoi yie huin daaih ziux ninh mbuo daaih oc. Nzunc hnoi mangc gaax ninh mbuo. Ih zanc naaiv hnangv nor, mienh muoz, mangc gaax naaiv. Njoux daaih loh, meih mbuo. Naaiv ih hnoi daaih baac baac dorh mienh muoz daaih mangc mv diuh jouh. Mangc liuz mv diuh jouh aqv dangh aengx dorh jienv mienh muoz. Naaiv mbuo mangc naaiv ga'ndiev. Sin som nor maah. Orv sui naaiv sin som nor maah. Aengx nzunc hnoi yie mbuo aengx mangc jienv jiex deix janx-laangz naaic faaux. Yie mbuo faaux jiex janx-laangz mingh mbienv haav. Naaiv yie mbuo nyei jauv oix zuqc hnangv nor mingh. Mangc gaax ninh mbuo. Gunv yangh jiex jorngc mv jorngc nyei mingh maah. Ndiev fungc gamh nziex mv bei ndongc naaiv. Dongz nyei lorqc. Daaih dongz diqv dien nyei lorqc. Daaih yie mingh ndaangc daaih. Mingh ziux sux nziex bun ninh mbuo mangc daaih. Sux nziex mv gamh nziex yaac nor wuov ninh. Ga'naaiv jorngc jorngc nyei mingh loh. Benx wuov haaix nyungc ga'naaiv, ba'laqc yangh haaix daaih loh. Benx ba'laqc yangh mv haaix daaih loh. Wuov janx daaih oc, hniev daic oc, daaih jouh mbaang oc, siepv deix oc. Gaanv biaux janx oc. Naaiv i bung ninh ga'dongx taux mbu'ndongx ninh mv dongz. Ninh i bung hlang daaih mv baac oc, mbu'ndongx mv dongz. Naaiv jiex liuz jouh aqv. Mbuo mangc jienv, maengx janx-laangz faaux loh. Kouv nyei, kouv deix nyei. Kouv deix nyei, hnangv nangc kouv. Laaix daaih, laaix hnangv nangc kouv. Donx nyei. Faaux norm bung. Hnangv mienh muoz buatc ndau wuov nzueic nyei, oix gan mangc jienv mingh nor. Janx-faalaangx nyei zaux ndaauv, ninh mbuo zoux zaux kapv go nyei. Mbuo Esie mienh nyei zaux nangv, zaux kapv go naaic mbuo hnyangx mv duqv. Weic, corc buatc tiux duqv nyei wuov. Yie nzauh niaa naaic. Mienh muoz, mbuo mangc gaax nzueic mv nzueic. Ndiev maengx diuh jouh naaic. Wuov, janx mv baac yietc doix yietc doix nyei jiex diuh jouh. Liuz ndiev maengx norm mungv naaic heuc Mazamet nor wuov oc. Mienh muoz aac, naaiv wuov yiem Mazamet faaux naaiv naaiv, mv go yaac, mv baac zuqc hiuv duqv jauv nyei. Mbuo mv hiuv duqv jauv nor, yangh haaix ndau faaux zungv mv hiuv nyei. Mv deix maaih norm janx nyei loz-hnoi, loz-hnoi nyei biauv. Yie aengx dorh jienv mienh muoz yangh mv bung bieqc janx nyei loz-biauv mangc gaax orqc. Mingh mangc gaax maah. Faaux janx nyei loz-biauv. Hnoi janx nyei loz-biauv naaiv, wuov ndau wuov ninh nyei gu'nguaaic wuov, ninh nyei hnangv gorngv, ninh nyei gomv wuov, biauv-ngorh lo haaix, waaic nzengc mi'aqv. Mv baac mangc gaax wuov, loz-hnoi ninh mbuo zoux ziangx dorngx daaih nziex yie naaic aqv, mangc cuotv ndiev wuov norm janx-laangz bei. Ndau naaiv, norm dorngx naaiv, ninh mbuo gorngv mv bun faaux nor, mv baac mbuo naaiv buatc janx nyorng jiex nyei, yiem buatc nyorng diqv dien naaiv faaux daaih bun mbuo mangc gaax. Mbuo ndiev naaiv nor, o, naaiv mangc cuotv ndiev bung janx nyei biauv wuov. Nzueic daic, mienh muoz, ninh mbuo mv bun kanh beih lorqc, mv baac ndau buatc janx nyorng jiex, nyorng jiex nyei. Wuov ndau dorh taux wuov zueiz jienv. Dorh jienv mienh muoz njiec mv bung. Naaiv mangc janx nyei loz-hnoi biauv hnangv nor. Ndau mv deix naaiv, ndau mv deix maaih janx yiem nyei, ndiev maengx deix. Naaiv se ninh mbuo gorngv taux wuov ndau wuov, dongh naaiv zoux norm laangz dauh janx, ninh heuc Biei Hei Mongh. Naaiv ninh zoux ndau wuov, zoux norm laangz dauh dauh nyei mienh. Aeqv, wuov nzunc hnoi ninh zoux 1098 wuov oc. 1098 naaiv ih zanc naaiv mbuo 2000 aqv, duqv aav lamh deix taux 1000 hnyangx. Ninh longc, ninh dongh naaic Biei Hei Mongh dauh naaic ninh zoux, ninh zoux ndau wuov bieiv. Aeqv, ninh oix zuqc longc naaiv 500 nyei mienh daaih tengx jienv ninh zoux norm biauv, zoux norm loz-hnoi biauv. Naaiv luoqc zoux daaih ziqv ndau wuov. Naaiv mbuo gorngv ninh mbuo zoux nyungc? Aeqv, naaiv luoqc zoux njuov aeqv. Naaiv luoqc zoux njuov aeqv, mbuo aeqv, koi daaih mangc maah. Naaiv gu'nyuoz naaiv ninh mbuo, naaiv ninh mbuo zoux pizza lorz haaix wuov. Ziqv pizza. Jaax yie mbuo yiem ndiev maengx norm biauv hopv liuz lauc-mbie naaiv, hnoi yie mbuo faaux jienv maengx mangc wuov, ninh mbuo hnangv nor gorngv aac, heuc vierge wuov, dorh jienv muangx wuov. Loz-hnoi naaic ninh mv longc nqox wuov. Faaux taux naaiv caux nzueic nyei. Naaiv loz-hnoi Janx ninh mbuo mv maaih dorngx nzox ga'naaiv. Naaiv yietc laangz Janx se zuqc daaih naaiv nzox ga'naaiv. Longc naaiv mv deix wuom nzox naaiv. Naaiv ninh mbuo baac baac zoux daaih nor, kengx-kengx wuov, janx muangx, dorh ninh mbuo ga'naaiv daaih naaiv ziemx jienv naaiv, dorh faaux naaiv daaih mborqv, kengx-kengx nor, aeqv, wuom mv daaih ninh mbuo mv bung. Kuonx daaih oc, tov zuiz oc mienh muoz, yie gorngv waac daaih yaac kuonx nyei. Mv baac yie mbuo aengx dorh jienv mienh muoz aengx faaux. Mienh muoz mbuo buatc nyei oc, ndau wuov, ndau gu'nguaaic oc, zuqc faaux taux naaic mingh. Yaac ndau faaux, yaac ndau faaux. Aengx dorh jienv mienh muoz yangh mv maengx bung faaux daaih mangc gu'nguaaic. Hlo dauh. Kouv nyei oc, mienh muoz. Hnangv daaih oc. Taux lorqc, mienh muoz. Taux gu'nguaaic lorqc. Yiem naaiv ziouc faaux. Taux naaiv aengx ziux nzunc bun mbuo mangc. Ninh hlopv daaih gu'nguaaz nor wuov, daaih jienv muangx naaic. Naaic ninh mbuo gorngv, ninh nyei gouv naaic ninh se gorngv, daaih jienv muangx naaiv ninh se mv longc nqox nyei mienh. Ninh yietc liuz hnangv nor. Ninh mbuo heuc vierge. Wuov ndau deix nzaaux jienv biouv-zuei daaih. Ninh mbuo kungx nzaaux ndau jauv hnangv lorqc. Mv baac gorngv duqv 1 kilo 2 kilo nor. Ndau maengx naaic biouv-zuei camv daic ninh mbuo qaqv nzaaux jienv daaih. Yie ziux deix naaiv biouv-zuei bun mbuo mangc. Mangc gaax naaiv biouv-zuei naaiv. Ndui tin deic nyei ndau camv gorngv mv baac zuqc yietv caaiv yietv caaiv ninh. Gorngv mingh faaux mbong nor buatc biouv-zuei naaic mv haih faaux mbong aqv. Biouv-zuei ndui buangv ndorngx. Naaiv naaiv buatc hnangv nor naaiv meih mbuo yietv caaiv ninh, yietv caaiv ninh nor ninh mborqv daaih. Mv caaiv ninh yaac maaih camv gorx. Mv baac maaih oix wangh jangx maah. Mv maaih ziouc tengx ninh mbuo nzaaux yietc norm. Mv nzaaux yietc norm, mv deix yiem wuov bun nyanc naaiv. O, mv norm naaiv. Mangc gaax naaiv yie nzaaux duqv mbu'ziex zong aac. Ga'naaiv. Camv daic lorqc. Ih nzaaux mbuo naaiv zong, meih nzaaux duqv norm, i norm. Naaiv camv gorngv ziux mv duqv nzauh lorqc. Mv nzunc naaiv la'buo nzuonx maengx loh. Nyiex jienv biouv-zuei nzuonx. La'buo nyiex naaic yietc dauh naaic nziex maaih ziepc lengh kilo mv baac hniev gauh daic aqv nor. Naaiv hietv mbu'jorngx zungx nzengc loh. Nyiex biouv-zuei. Naaiv yie mbuo nzuonx maengx. Jangx yie mbuo faaux jiex, taux wuov jiex zorng, wuov haav norm oc. Taux haav norm zorng liuz aeqv, ninh mbuo nzaaux jienv biouv-zuei lorz haaix aqv. Yie mbuo nzuonx maengx aqv ih zanc aqv. Yie mbuo nzuonx taux naaiv daaih. Yie mbuo nzuonx taux naaiv daaih aengx jiex liuz mv diuh jouh. Liuz naaiv, ninh mbuo maaih deix se nzuonx ndaangc, njiec ndaangc diqv dien mi'aqv. Janx camv daic camv zuangx oc. Naaiv mbuo mangc naaiv gengh dongz nyei, jouh naaic dongz nyei. Yaauc nyei oc. Nzueic nyei mienh muoz mbuo yiem ndau duqv luh duqv hluon zuonx. Naaiv mienh gox mienh yaac daaih duqv nyei lorqc. Naaiv yiem ndau mbuo jortc cie naaiv faaux naaiv, maaih duqv yietc mong nyei dorngx mv bei. Liuz aqv, mbuo faaux taux naaiv daaih, faaux qiex maengx norm ndau wuov Janx-Laangz mingh. Qiex maengx norm Janx-Laangz naaic, naaic se ninh mbuo loz-hnoi, loz-hnoi nyei Janx-Laangz. Mv baac maaih ninh mbuo maaih janx maaic jienv wuom-hopv lorz haaix wuov, maaic wuov mbie, maaic ndau wuov sô-cô-la haaix nyungc yaac maaih nyei. Jangx yie dorh jienv mienh muoz taux wuov jiex wuov, dongh wuov norm statue wuov oc, wuov waac wuov. Dorh jienv mienh muoz taux naaic mi'aqv. Yie mbuo nzuonx maengx aqv oc. Ninh mbuo nzuonx maengx, ninh mbuo nzuonx maengx naaiv yangh mv bung njiec. Ndorm yie mbuo mingh maengx yangh mv diuh, yangh mv diuh faaux mingh naaiv. Ninh naaiv ninh mbuo nzuonx maengx yangh mv diuh, yangh mv diuh njiec taux naaiv. Se naaiv lamh deix taux cie aqv. Hnangv naaic oc, mv diuh video se nzengc njiec mbuo naaiv. Liuz naaiv, diuh diuh mangc gaax meih mbuo oix caux jienv yie mbuo mingh mangc naaiv gemh dauh mangc Janx nyei loz-hnoi biauv lorz haaix. Nzunc hnoi mbuo aengx zuov mangc diuh diuh oc. Mv diuh nzengc njiec mbuo naaiv.